la joie demeure. Jean Giono. C'était bien vrai qu'il n'avait jamais aimé. Ce mot était fade comme de la bouillie de pain. Il sentait que depuis quelque temps, exactement depuis ce soir de l'été passé où il était allé aider les moissonneurs, son corps s'était mis à brûler à 2 ou 3 endroits très précis. Il sentait la brûlure et une douleur sourde, pas physique, mais toute rattachée au cœur. Il entendit encore Aurore qui disait « La rivière a plus de cœur que vous ». C'était très exactement ce soir-là. Parmi les Javel répondit qu'il avait senti pour la première fois son corps douloureux. Il pouvait dire son cœur douloureux, c'était la même chose. Il n'y avait que des hommes dans les champs. C'était dans les étaules de Jacou. La récolte était maigre. Les hommes avaient chanté, ils chantonnaient encore. Ils avaient les bras luisants, le visage noir comme un plomb d'être restés à la rage du soleil. Tout le blé était par terre. Ils se souvenaient très bien. Ça avait été soudainement comme une annonciation. Une chose attendue depuis longtemps, peut-être depuis toujours, était arrivée, s'annonçant par des odeurs de paille sèche, de farine et de soleil. Il s'était redressé. Il avait regardé le champ. La forêt d'épis était renversée par terre. Et il avait envié Honoré et Jourdan, et Jacou tout vieux. Il avait pensé à Karl avec Madame Karl, à Rondoulé avec Honorine. Ces maisons douces, ces lits. Il avait eu soudain besoin d'un abri pour son corps. Pensant moins à ces maisons et à ces lits qu'à un désir qu'il avait brûlé soudain en entendant craquer les grains du blé maigre. Le désir d'être abrité sous une main qui vous caresse le visage. Le corps est comme la terre. Il fait ses propres nuages et il gémit sous les orages qui naissent de lui-même. La joie est difficile. Il y a une grande difficulté.